أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Mudah-mudahan terus sehat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Adabul Mufrad karangan Imam Bukhari. Sudah masuk ke bab yang ke-145. 145, yakni bab orang mukmin tidak gemar mencela. Bab orang mukmin tidak gemar mencela. Daripada Abdurrahman bin Syaibah menyampaikan kepada kami, ia berkata, Ibnu Abi Fudaik menggabarkan kepadaku dari Kasir bin Zaid, dari Salim bin Abdullah. Salim bin Abdullah ia berkata, aku tidak pernah mendengar Abdullah melaknat atau mencela orang lain. Aku tidak pernah mendengar Abdullah. Siapa Abdullah? Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar, yakni anak Sayyidina Umar. Aku tidak pernah mendengar Abdullah melaknat orang lain kecuali seorang. Seorang. Salim berkata, siapa Salim ni? Pembantu Abdullah bin Umar. Sekali sahaja aku pernah melihat Abdullah bin Umar melaknat seorang. Kemudian Salim berkata, Abdullah bin Umar berkata, apa kata Abdullah bin Umar? Beliau berkata, wa kana Salim wa qulu qala Abdullah bin Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yanbaghi lil mu'minina an yakuna la'anan. Tidak pantas ataupun tidak sepatutnya seorang mukmin menjadi orang yang suka melaknat atau mencela. Kalam dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Abdullah bin Umar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tidak sepatutnya ataupun tidak pantas seorang mukmin menjadi orang yang suka melaknat. Melaknat. Baik, apa itu melaknat? Apa maksud laknat? Menyumpah lagi mengherdik lagi, apa lagi? Contoh melaknat apa dia? Contoh kalimat. betul. Sial, celaka, kan? Ataupun kata-kata yang kita mencela dia langsung, kan? Celaka kau ni, sial, kan? Masuk neraka jahanam. Ini kalimat-kalimatnya. Ataupun secara kiasan. Apa kiasan? Semoga Allah masukkan kau ni ke dalam neraka. Semoga Allah tidak ampuni dosamu. Semoga Allah melaknatmu. Nah, ini adalah contoh kalimat celaan yang mana Nabi SAW mengatakan tidak boleh seorang mukmin mencela. Apa itu mencela tadi? Doa. Kita mendoakan yang jelek pada orang lain. Apapun maksiat yang dilakukan, maka dalam hukum Islam tidak boleh kita mencaci, mengutuk dan sebagainya. Kan semua kalimat itu. Maka celaan atau laknat itu maksudnya apa? Kita doakan agar dijauhkan daripada rahmat Allah. Itu maksud laknat. Faham tak? Seseorang mendoakan orang lain supaya jauh daripada kebaikan, jauh daripada rahmat Allah. Jadi ingat, ada dua macam laknat ni.
Yakni satu, laknat dari makhluk. Laknat dari makhluk sesama manusia, laknat dari malaikat, itu adalah suatu bentuk doa. Apa dia? Suatu bentuk doa. Jadi malaikat melaknat si fulan, contohnya. Malaikat melaknat orang-orang yang tak suka bersedekah, contoh. Kan? Maka itu doa malaikat supaya orang ini dilaknat. Itu doa, bentuk doa. Tapi kalau ada satu lagi laknat, yang mana tadi laknat dari makhluk, dan satu lagi laknat Allah dan Rasulnya. Apa dia? Laknat Allah dan Rasulnya. Apa maksud laknat Allah dan laknat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nah, kalau tadi doa, kalau ini langsung laknat Allah. Apa maksudnya? Betul. Jadi lebih kurang begini maksudnya. Tadi doa, kita mendoakan seseorang itu didoakan yang tidak baik, itu dari makhluk, sesama makhluk, dan perbuatan itu Nabi kata tidak boleh. Kalau laknat dari Allah dan Rasulnya itu langsung, yang mana seseorang itu Allah jauhkan dia daripada kebaikan, dan Allah jauhkan dia daripada rahmat Allah, dan dia layak untuk mendapat siksa azab neraka Jahannam. Itu maksud orang yang mendapat laknat Allah. Ataupun Nabi langsung laknat. Kalau Nabi laknat dia, seolah Allah melaknat orang ini. Faham dong? Ada beberapa golongan yang dapat laknat Allah langsung. Siapa mereka? Boleh rujuk Al-Quran. Cuba antum rujuk Al-Quran. Buka Al-Quran. Surah, kalau tak salah saya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, surah, bentar, ayat tentang laknat. Okey, coba buka surah Al-Ahzab, surah ke-33. Surah Al-Ahzab ayat yang ke-57. Bacakan. Allah akan melaknatnya di dunia dan di akhirat, dan menyediakan azab yang menghinakan bagi mereka. Baik. Apa kata Allah? Sesungguhnya orang-orang yang menyakiti Allah dan Rasulnya, maka orang ini akan dilaknat di dunia dan di akhirat, dan disediakan baginya siksa azab yang menghinakan. Jadi apa maksud siapa yang menyakiti Allah? Apa maksud menyakiti Allah? Betul, menentang Allah, tidak taat pada Allah, yang melakukan dosa dan maksiat, itu disebut orang-orang yang menyakiti Allah. Terus yang menyakiti Rasulullah, ya, tidak mengikuti sunnahnya, kan, tidak mengikut petunjuk Nabi SAW. Ini orang-orang yang menyakiti Rasulullah. Kalau anda pelakunya, maka anda berhak untuk mendapat laknat Allah di dunia dan di akhirat. Dan di akhirat nanti ditambahkan lagi dengan siksa azab neraka Jahannam. Nah, ada beberapa golongan yang terkena laknat Allah ni. Laknat, kita bicara laknat Allah dulu. Siapa mereka? Dengarkan baik-baik, ada beberapa. Nabi sebut dalam banyak hadis. Jadi saya cantumkan beberapa, antum lihat. Di antaranya, Nabi sebut dalam satu hadis, ada 4 golongan langsung Nabi sebut. Yang pertama, orang Allah melaknat orang-orang yang menyembelih sembelihan bukan kerana Allah, bukan untuk Allah. Jadi orang-orang yang melakukan sembelihan kepada selain Allah. Jadi dia mendapat laknat Allah. Apa maksudnya? Yes, syirik. Antum sembelih untuk sajian, untuk beri kepada jin, untuk beri kepada penunggu. Nah, itu orang yang berhak mendapat laknat Allah. Terus Nabi lanjutkan dalam hadis yang sama. Yang keduanya Nabi sebut, orang yang mendapat laknat Allah adalah orang-orang yang melindungi pelaku maksiat. Melindungi pelaku maksiat. Apa maksud melindungi pelaku maksiat? Tak usah pergi jauh, kita lihat dalam keluarga kita sendiri. Seorang orang tua, bila anak buat salah, kerana sangat manjakan si anak,
Bila anak buat salah, tetap dibela. Alah, dia masih kecil, dia masih muda, nanti dia berubah. Walhal dia yang buat salah, tapi dibela-bela. Orang lain semua memarahi anaknya, tapi si orang tua ni tahu salah tapi tidak ditegur, tidak diatur si anak ni, tapi tetap dibela. Maka orang tua tadi berhak mendapat laknat Allah. Terus yang ketiga Nabi lanjutkan lagi, orang-orang yang melaknat orang tuanya. Dalam hadis yang sama, ni saya sebut hadis yang sama. Orang-orang yang melaknat orang tuanya. Apa maksud orang-orang yang melaknat orang tuanya? Derhaka, itu sisi yang kita faham. Yang saya pernah bahaskan dulu, kita pernah belajar. Melaknat orang tua yang Nabi maksudkan, adakah Rasulullah, adakah anak yang melaknat orang tuanya? Maksudnya anak yang mengutuk, mencela, celaka orang tua aku ni, celaka. Bukan. Nabi kata bukan itu yang aku maksudkan. Orang yang melaknat orang tuanya maksudnya adalah, Nabi sebut, apa dia? Ketika si A, si B bergaduh, yes, si A ni mencela si B, terus ditambah lagi si A mencela lagi orang tua si B, terus dikata keturunan kau ni memang dasar ni, maka langsung si B balas. Ketika dibalas, maka si A tadi mendapat laknat Allah, sebab dia seolah-olah telah melaknat orang tuanya sendiri. Fahim tum? Itu maksud orang yang melaknat orang tua. Dan yang keempat, ni yang sering berlaku, pasti orang-orang yang mengubah batas tanah. Walaupun sejengkal antum ambil tanah yang bukan milik anda, maka anda layak mendapat laknat Allah Subhanahu wa taala. Sejengkal, tahu sejengkal? Antum besarkan rumah ni, tanah umum. Karena besarkan rumah tu 1 inci. Antum ambil, tak apalah, tanah umum, kan? Tanah milik pemerintah, tanah umum lah kan? Jalan umum. Antum ambil sedikit saja, walaupun 1 inci berapa besar lah? Besar begini, ini. Kan? Atau 1 senti yang antum besarkan, antum berhak mendapat laknat dari Allah. Ini orang-orang yang mengubah batas tanah. Ini Nabi sebut dalam satu hadis. Ya, yang lebih dekatkan kita apa dia? Ini maaf saya sebutkan. Allah melaknat, Nabi sebut, Allah melaknat para pelaku riba. Para pelaku, bukan hanya pelaku riba, pemakan riba, yang memberi riba, yang mencatat riba, dan yang menjadi saksi riba. Semua dapat dosa yang sama, kata Nabi SAW. Ni dosa riba kita belum bahas ni. Kan? Tahu apa darjat riba yang paling bawah, dosa yang paling ringan dalam riba? Ni dosa tu Nabi sebut ada lebih 80 macam. Dosa riba tu ada banyak jenis. Yang paling ringan, kata Nabi, dosa riba yang paling ringan adalah seolah-olah antum berzina dengan ibu kandung sendiri. Ni dosa yang paling ringan dalam riba. Ni kita belum bahas. Itu pun orang mendapat laknat Allah. Terus, ni musimnya. Apa dia? Orang-orang Nabi kata Allah melaknat orang-orang yang memberi suap dan menerima suap. Apa itu? Suap. Sogok. Kalau orang Malaysia sebut rasuah. Diambil daripada kata bahasa Arab. Dalam bahasa Arab tak sebut suap. Arab sebut riswah, maka orang Malaysia pakai rasuah. Antum sogok supaya untuk satu hal lah kan, supaya dipilih untuk disogokkan. Orang yang beri dilaknat oleh Allah, orang yang menerima pun dilaknat oleh Allah. Baik, kalau kita sebut rasuah ni ataupun suap ni, ada jenisnya. Biar ada yang apa tadi? Yang memberi berdosa, yang menerima berdosa. Yang menerima ni biasa yang minta, betul? Yang minta berdosa, yang memberi pun berdosa. Baik, ada jenisnya. Ada yang beri berdosa, yang menerima berdosa sebahagian besarnya. Tapi ada satu ni, yang beri tidak berdosa, yang terima berdosa. Apa maksudnya? Yang beri tidak berdosa, yang terima berdosa. Kalau kita sebut suap, baik. Suap ni ada jenis, dengar baik. Dengar ni. Ni berat juga suap ni.
Satu, antum suap untuk hal yang tidak baik. Contoh, antum menyuap hakim. Ya, untuk apa? Antum menyuap hakim untuk supaya mengubah keputusan. Contoh, orang yang salah kata tidak bersalah, ataupun orang yang memang benar dikatakan bersalah. Dia mengubah, antum suap, maka hukumnya berdosa. Yang beri berdosa, yang menerima berdosa. Itu jenis yang pertama, suap dalam hal kehakiman. Yang keduanya, antum menyuap untuk dapatkan pengaruh ataupun jabatan. Antum beri suap supaya dapatkan suatu posisi ataupun suatu pengaruh kekuasaan. Itu orang yang beri berdosa, yang menerima berdosa. Boleh faham maksudnya? Contoh, anak anda ni masuk pegawai pemerintah. Dia nak dapatkan satu posisi dalam pegawai itu, maka antum harus menyuap supaya dapatkan jabatan tersebut, posisi dalam jabatan tersebut. Nah, orang yang beri berdosa, orang yang menerima pun berdosa. Malah lebih parah. Dengar baik. Kalau si anak kita ni, kita suap supaya dapatkan suatu posisi, ataupun kita suap untuk dapatkan suatu jabatan. Kalau anda layak, tidak ada masalah. Contohnya anda layak, cuma tidak dipilih. Kerana layak tidak dipilih, maka anda beri suap untuk dapatkan jabatan itu. Dah dapat, nah gaji bulanan yang anda terima tidak ada masalah. Cuma berdosa ketika menyuap. Tapi yang kedua ni yang bahaya. Anda tidak layak untuk jabatan itu. Apa dia? Tidak layak. Dan anda menyuap. Kan? Anda tidak pantas untuk jabatan itu. Anda menyuap supaya dapatkan posisi itu. Gaji bulanan yang anda terima. Dengar baik. Setiap bulan gaji itu haram sampai anda pensiun. Ini hukum Islam. Berat. Kalau layak, tak ada masalah. Kan anda memang cekap, memang berkebolehan untuk posisi itu. Memang layak, cuma tidak pilih. Harus swap. Dapat berikan sekian juta, baru dapat posisi itu. Maka tak ada masalah. Ketika menyuap itu yang berdosa. Yang lain gaji bulanan, itu kerana kerja anda, tak ada masalah. Anda tidak layak, tapi anda dapatkan jabatan itu dengan menyuap. Maka ingat, gaji bulanan yang terima sampai pensiun. Haram. Berat. Nah, yang ketiga, anda menyuap untuk mendapatkan hak. Apa? Untuk dapatkan suatu hak yang memang milik anda, tapi dihalang. Contoh, anda pergi ke kantor, nak buat satu urusan. Berkas semuanya lengkap. Anda tak ada salah, semua lengkap. Anda mengikut jarul yang betul. Tapi orang di dalam sana kata apa, Pak? Sini semua ngantrinya panjang. Kalau bapak nak percepat, adalah beri minyak sikit atau gimana kan? Diberi sedikit. Maka bapak pun beri. Maka orang yang beri tidak berdosa, orang yang menerima berdosa. So apa? Anda tidak bersalah. Tidak ada salah. Anda semua lengkap. Cuma dihalang untuk mendapatkan hak anda. Boleh faham? Jelas? Nah, ini berat nih. Maka hati-hati dengan laknat Allah. Ini ramai pelaku nampak ni. Tunduk dia, saya lihat nampak ni. Weh, ada pertanyaan? Ada pertanyaan sampai di sini? Tak ada? Masih awal. Masih awal ya. Lanjut. Bagaimana? Oh, diam. Lanjut. Baik. Dah, itu antara orang-orang yang dilaknat oleh Allah. Yang lain-lain banyak yang anda dengar ketika dengar seruan hayya 'alal falah, dia tidak memenuhi panggilan berjemaah di masjid, maka orang ini dilaknat oleh Allah di Nabi SAW. Ketika dengar seruan azan, dia tidak pergi ke masjid untuk solat berjemaah, maka orang ini pun terkena laknat Allah. Ataupun si isteri yang membuat suami membencinya. Suami marah isteri. Kerana apa tadi? Tidak taat, maka perempuan tadi terkena laknat Allah. Terus yang lain-lain lagi, yang laki-laki yang menyerupai wanita, perempuan yang menyerupai laki-laki. Ini semua antum tahulah.
Ni antara orang-orang yang mendapat laknat Allah Subhanahu wa taala. Laknat langsung, maksudnya dijauhkan daripada rahmat Allah dan layak mendapat siksa neraka. Baik, yang kita bahaskan di sini laknat sesama manusia. Saya lanjutkan hadis 310. Muhammad bin Salam menyampaikan kepada kami, ia berkata Al-Fazari menyampaikan kepada kami, Al-Fadl Mubashir an Al-Ansari dari Jabir bin Abdullah, ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Innallaha la yuhibbu, sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang keji, kan? Fahisyah, orang-orang yang keji, fahisyah, yang terus orang-orang yang berkata kotor, juga Allah tidak menyukai orang-orang yang suka berteriak-teriak di pasar. Berteriak-teriak di pasar, di jalanan. Pasar itu maksudnya tempat-tempat ramai, suka teriak-teriak, mengganggu sampai terganggu orang lain. Maka Allah tidak menyukai orang apa tadi? Fahisyah. Siapa fahisyah? Orang yang melakukan perkara keji, yang mungkar, yang keji, ya, yang melampaui batas. Dan Allah tidak suka orang yang berkata kotor, perkataan yang tidak baik. Dan Allah juga tidak suka pada orang-orang yang berteriak atau mengeraskan suaranya di pasar ataupun di jalanan. Saya lanjutkan lagi 311 daripada Abdul Wahab, daripada Ayyub, dan dari Abdullah bin Abi Mulaikah dari Aisyah radhiyallahu anha, bahawa ada beberapa orang Yahudi datang kepada Nabi SAW, lalu mereka mengucapkan Assalamu alaikum, bukan Assalamu alaikum. Jadi orang Yahudi ni jumpa Nabi, langsung dikata Assalamu alaikum. Apa maksudnya? Semoga engkau binasa. Assalamu alaikum, semoga engkau segera binasa. Bukan Assalamu alaikum. Kalau Assalamu alaikum, salamat sejahtera ke atas kalian atau engkau. Nah, ni orang Yahudi ni kata kepada Nabi kita, Assalamu alaikum. Terus Aisyah yang bersama dengan Nabi langsung jawab. Nabi tak jawab, langsung Aisyah jawab. Wa alaikum wa la'nakumullah. Kan? Wa la'nakumullah. Kan? Terus semoga apa? Wa alaikum, kalian juga sama, dan semoga anda mendapat laknat Allah serta murka Allah ke atas kalian. Langsung Nabi tegur. Nabi marahi siapa? Bukan Nabi marahi orang Yahudi, tapi Nabi marahi Aisyah. Ya Aisyah, bersikap baiklah, jangan kasar dan jangan berkata kotor. Terus Aisyah kata, ya Rasulullah, tidakkah engkau dengar apa yang mereka ucapkan? Mereka melaknat kita, kan? Mereka berdoa yang tidak baik. Maka Nabi kata, tidakkah engkau mendengar apa yang aku katakan kepadamu? Aku juga sudah menjawab ucapan mereka. Allah mengijabahi doaku kepada mereka, dan Allah tidak mengijabahi doa mereka terhadapku. Faham tak? Orang Yahudi berdoa, semoga kau celaka, tak mungkin akan terjadi. Faham tak? Nah, Nabi mendoakan pasti terjadi. Apa perbahasan kita di sini? Nabi kata, walaupun orang menghina anda, mencela anda, jangan dibalas. Jangan di dia kata semoga kau dilaknat. Maka jangan pun antum semoga kau juga masuk neraka jahanam, tak perlu. Faham tak? Tak perlu balas dengan laknat. Faham tak? Maka Nabi kata diamkan sahaja, jangan kisah, buat tidak tahu. Itu lebih baik. Nah, makanya kalau ada orang non-muslim, di sini juga apa ibrahnya? Kalau ada orang non-muslim yang mengucapkan salam pada kita, Assalamualaikum, maka antum menjawabnya sekadar kalimat waalaikum sahaja. Waalaikum. Bukan waalaikumussalam. Salam itu bukan milik orang-orang non-muslim. Salam itu milik orang muslim. Jadi antum jawab waalaikum. Apa itu? Waalaikum. Ini Nabi ajarkan. Ya Rasulullah, ada orang non-muslim yang ucapkan salam kepada kami. Apa yang harus kami jawab? Waalaikum. Apa? Apa itu waalaikum? Semoga kau pun dapat yang sama. Ya, Assalamualaikum, salam sejahtera kepada kau. Antum jawab, kamu pun sama. Gitu ya. Kan? Tidak secara detail. Kan? Kalau jumpa sesama muslim baru waalaikumsalam. Jadi jangan risau kalau ada non-muslim kata Assalamualaikum, langsung antum kata jangan, itu tak boleh sebut. Kami tak boleh sebut lah. Boleh antum jawab waalaikum. Apa? Waalaikum. Faham dong? Ni diam je ni, kenapa ni? Oh, batuk. Lagi kurang sehat.
Saya lanjutkan lagi. Terus hadis berikutnya Nabi SAW, hadis nombor 300 berapa? 12. Ahmad bin Yunus menyampaikan kepada kami, ia berkata, Abdullah Abu Bakar bin Ayyash menyampaikan kepada kami, dan Al-Hasan bin Amr dari Muhammad bin Abdurrahman bin Yazid dari ayahnya dari Abdullah, dan Nabi SAW bersabda, laisal mu'minu bit-ta'ani wala anani walal fahishi walal bazi. Apa dia? Laisal mu'minu bit-ta'ani. Orang mukmin itu bukanlah orang yang suka mencela, mencerca. Kan? Wala al-ani, wala al-ani. Apa maksudnya? Yani orang yang suka melaknat. Terus wala fahishi, yang tidak berbuat keji. Nah, wala bazi, berkata yang kotor. Nah, 4 yang Nabi sebut hadis sahih, yang mana ciri seorang mukmin itu dia bukan suka mencela atau melaknat. Nah, cirinya, celaka kau, jahanam kau ni. Bapak-bapak mungkin pernah ucap dulu kan, zaman jahiliyah. Sekarang pun tak tahulah. Kalau ucap, maka anda belum lagi disebut mukmin, belum lagi disebut mukmin, masih kurang, kurangnya. Orang mukmin tak akan mencela, dia akan menahan dirinya daripada berkata yang tidak baik. Ini pernah terjadi zaman Nabi SAW. Abu Bakar bersama dengan Nabi SAW pergi ke pasar. Pergi ke mana? Pasar. Di pasar Nabi duduk. Di tepi pasar tu Nabi duduk, ada bangku, ada meja, ada kerusi. Nabi duduk bersama dengan Abu Bakar. Tiba-tiba datang seorang yang menagih hutang kepada siapa? Abu Bakar. Kepada Abu Bakar. Langsung dia kata, Abu Bakar, bila kau nak bayar hutang ni, seorang Yahudi. Langsung katanya. Kan? Dia langsung memarahi Abu Bakar. Bila kau nak bayar hutang? Abu Bakar diam saja kan? Duduk diam. Dicelanya, dihinanya. Terus Abu Bakar diam sampai ke tahap bila ada orang Yahudi ni melibatkan keluarga. Apa dia? Mengucapkan kata-kata yang melibatkan dasar keluarga kau ni Abu Bakar. Gini. Langsung Abu Bakar pun naik marah. Langsung dibalas celaan tadi. Kau orang Yahudi pun sama, terkena laknat Allah disebut-sebut. Maka dua-dua bergaduh. Faham tak? Bertengkar mulut. Nabi yang awalnya tengah duduk dengan Abu Bakar, bila dah selesai tengkar, Abu Bakar noleh. Nabi tak ada di situ. Nabi dah tidak ada. Terus dicari Abu Bakar. Ya Rasulullah, ke mana engkau pergi? Maka kata Nabi SAW, tadi ketika ada orang datang mencela engkau, kan, memarahi engkau, mengutuk engkau, kan, melaknat engkau, kau diam. Aku melihat di sekelilingmu ada turunnya para malaikat. Para malaikat, dan malaikat ini mendoakan keampunan untuk engkau. Ya Allah, ampuni orang yang dihina ini ya Allah. Ya Allah, berkati dia ya Allah. Selesaikan masalahnya ya Allah. Maka para malaikat ini berdoa saat engkau diam tadi. Tapi ketika engkau mula balas celaan pada engkau, orang Yahudi tadi, maka malaikat-malaikat ini pergi, yang datang syaitan. Dan aku tidak akan duduk bersama dengan syaitan. Di mana syaitan berada, aku tidak akan berada di situ. Maka syaitan itu yang mencucuk engkau supaya engkau makin marah. Fahim tum? Maka berhati-hati, jangan berkata yang tidak baik. Baik, sampai di sini ada pertanyaan? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Kalau kita mengajarkan atau memberitahu kepada seseorang, baik umum atau keluarga, untuk dengan kalimat dan kata-kata, nanti kamu akan dapat masalah. Masalah apa? Kamu akan mendapat hukuman dari Allah. Kamu akan mendapat teguran dari Allah. Kamu akan dilaknat. Dijelaskan semua permasalahan. Tapi kita bilangkan ini berdasarkan Al-Quran dan Hadis. Jadi kamu tidak boleh melakukan hal seperti ini. Oh, dalam rangka peringatan, memperingatkan, menasihati. Karena kita tapi kita
Baik. Terus nanti akan dapat siksaan, terkena laknat Allah. Kau buat begini, kau akan terkena begini. Okey, adakah itu sama dengan yang disampaikan? Iya, bukan itu. Kalau itu nasihat. Yang di sini adalah langsung Bapak sebut, semoga engkau masuk neraka jahanam. Semoga kau ni dilaknat oleh Allah. Langsung doa, langsung sampaikan. Celaka, langsung jahanam. Apa? Tahu dia? Apa 12? Apa-apalah. Ni kalau yang tadi yang Bapak sebut itu cuma dalam rangka nasihat. Nasihat tidak ada masalah. Kalau kau buat begini, ini dosanya, kan? Itu tak ada masalah. Tapi kalau kita langsung ni, semoga langsung antum menjadi menghukum dia. Semoga kau ni masuk neraka jahanam. Itu laknat langsung. Itu yang tak boleh. Dan doa itu pasti Allah tidak akan dijawab. Tapi bagaimana kalau ini? Iblis laknatullah. Boleh apa tidak? Boleh. Kenapa boleh? Okey, kalau Firaun laknatullah. Boleh? Firaun laknatullah. Boleh, karena tidak boleh sebutnya. Ataupun orang kafir laknatullah. Boleh. Orang kafir masuk neraka. Nah, maka di sini saya ambil kata-kata Imam Nawawi. Nah, di sini diselisihkan oleh ulama. Yang mana kita boleh sebut? Nah, kalau itu orang-orang yang memang dah pelaku dosanya. Macam tadi kan, yang merubah batas tanah. Contoh, orang yang melakukan dosa maksiat tadi langsung memang antum kata orang ini akan terkena laknat Allah sebab dosa yang dilakukan. Itu boleh. Terus kalau ini yang untuk orang-orang kafir, untuk orang-orang sejenisnya. Kan kalau iblis pasti kan? Memang dia terkena laknat kutukan Allah sampai kiamat nanti kan. Dia akan masuk dalam neraka jahanam. Tak ada masalah. Baik, bagaimana dengan orang-orang kafir, orang-orang yang bukan Islam? Boleh kita sebut laknatullah? Lihat kafir yang mana. Kalau dia mati dalam kekafiran, seperti Firaun, seperti siapa lagi? Korun, seperti apa lagi? Yang memang terang-terang melakukan maksiat dan dia mati dalam kekafiran, maka dia berhak disebut laknatullah. Tapi orang kafir secara umum, kan? Secara umum yang melakukan dosa antum tak boleh kata semoga dia ni masuk neraka jahanam. Sebab apa? Kita tidak tahu penghujung dia macam mana. Boleh faham? Kita tidak tahu penghujung kehidupan dia macam mana. Mungkin dia hidup sebagai orang kafir, sebagai non-muslim, tapi di akhir hayat dia Allah beri hidayah. Langsung dia pun ucap kalimat syahadat la ilaha illallah. Masuk mana? Masuk syurga. Walaupun belum ada amalan satu pun. Boleh faham maksudnya sekarang? Kalau orang-orang yang jelas kekafirannya, jelas melakukan maksiatnya, maka antum boleh menyebut semoga orang ini dimasukkan dalam neraka jahanam, semoga orang ini dilaknat oleh Allah. Tapi kalau secara umum, jangan. Fahim tum? Baik, ada pertanyaan lain? Ada? Tak ada? Lanjut? Baik, saya lanjutkan. 313, Khalid bin Makhlad menyampaikan kepada kami, ia berkata, Sulaiman bin Bilal menyampaikan kepada kami dari Ubaid bin Ubaidillah bin Salman, dari ayahnya, dari Abu Hurairah radhiyallahu an, dari Nabi SAW, beliau bersabda, tidak sepatutnya orang yang bermuka dua dipercaya. Orang yang bermuka dua ni apa? Orang-orang atau kami sebut talam dua muka. Kan? Orang-orang munafik ini dipercaya. Sebab apa? Mungkin ke A dia berkata yang lain, kepada si B dia berkata yang lain. Di depan dia bercerita lain, di belakang dia cerita lain. Ni hati-hati orang seperti ini. Ada apa tidak di zaman sekarang? Banyak. Di masjid ni ada?
Wallahu a'lam bishawab kan? Wallahu a'lam bishawab. Kalau ada cepat-cepat bertaubat, cepat-cepat bertaubat. Orang-orang seperti ini orang-orang munafik dan orang-orang yang apa dia memuji dengan satu wajah dan dia mencaci dengan wajah yang lain. Sebagai contoh, bapa munafik zaman Nabi, Abdullah bin Ubay bin Salul. Kan? Orang yang zahir dia paling dekat dengan Nabi, solat belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Solat di mana? Belakang Nabi. Nabi imam, dia yang paling sah pertama, dia yang ambil posisi tengah. Boleh bayang? Abdullah bin Ubay bin Salul, bapa munafik. Apa Nabi sebut bapa munafik. Sahabat zahir kan depan orang, masya-Allah, orang yang paling taat. Tapi di belakang Nabi, dialah orang yang pertama mengutuk, mencela Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, celaka Muhammad ni, kan? Jahanam Muhammad ni. Disebut kalimat-kalimat yang tidak baik untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dibayangkan Abdullah bin Ubay bin Salul. Malah sahabat-sahabat tahu dia ini munafik. Tapi ketika sahabat ingin membunuhnya, sebagai contoh Umar yang tahu dia ini munafik, mau dipenggal kepala orang ni, maka Nabi larang. Nabi larang. Nabi kata apa? Jangan sampai orang mengatakan Muhammad membunuh sahabatnya ataupun membunuh pengikutnya. Aku tidak mau. Biarkan dia berkata begitu. Sampai bapak tahu kan sejarah dia? Suatu hari sakit. Saya pernah sampaikan. Tengah sakit, tengah nazak. Walaupun bapak munafik, tapi si anak anak Abdullah bin Ubay bin Salul ni orang Muslim yang baik, yang taat, yang ikut Nabi. Maka si anak ni pergi ke Nabi, ya Rasulullah, bacakan air ni ya Rasulullah, bapakku sedang sakit. Sakarat, minta dibacakan air. Maka Nabi pun bacakan air, berikan ayahmu minum. Pergi kepada Abdullah bin Ubay bin Salul yang tengah sakit ni Rasulullah bacakan air ya, minum. Kan mudahan sembuh. Diambil air itu dilempar. Muhammad ni mau dapatkan perhatian sahaja. Aku takkan minum air daripada orang ni. Kan marah. Terus satu hari Nabi waktu tu bila dengar Abdullah bin Ubay bin Salul sakit, Nabi ziarah. Datang ke rumah langsung Abdullah bin Ubay bin Salul, kan? Bila datang langsung berubah dia. Apa kata dia? Ya Rasulullah, Masya Allah, kau datang ke rumah aku. Masya Allah, tetamu yang luar biasa. Tadi pun aku dah minum airmu tadi. Masya Allah, kan? Kan bohong depan Nabi, kan? Aku dah minum, aku dah makin sembuh, ya Rasulullah. Doakan aku, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, aku ingin satu. Kalau aku meninggal, aku mintalah ya Rasulullah, kau berikanlah jubahmu, gamismu, supaya aku meninggal, aku dikafankan dengan memakai jubahmu. Ini Umar yang dengar dah rasa jengkel. Tahu jengkel? Apa? Wah ni bohong kan? Ya Rasulullah, biar aku penggal kepala dia sekarang ya Rasulullah. Kan? Biar aku penggal kepala dia Rasulullah. Ya apa kata Nabi? Tahan Umar, tak apa. Nabi langsung buka jubah luar Rasulullah. Nabi pakai dua jubah macam saya ni. Jubah yang luar dibuka, diberikan pada Abdullah bin Ubay bin Salul. Terus diberikan. Nabi ikut apa yang dia mau, kemaluannya dituruti. Nah, sampai dia wafat, ketika Nabi nak berangkat untuk solatkan jenazahnya, turun ayat Allah melarang Nabi untuk menyalatkan orang-orang munafik. Sejak itu Nabi kalau tahu itu orang munafik, Nabi tidak menyolatkan. Nabi suruh sahabat lain. Malah sahabat pun tidak mau, kan? Ya Rasulullah, engkau tidak mau, biarlah dia. Kan? Karena Nabi bilang, jangan, ini fardu kifayah. Kalaupun aku tak buat, kalian boleh buat. Maka kalian buat solat. Nah, sebab apa? Kalau Nabi imamkan solat jenazah, Nabi berdoa, pasti Allah ijabah. Kerana itu Allah larang Nabi untuk menyolatkan orang-orang munafik. Nah, kenapa Abdullah bin Ubay bin Salul tu ambil jubah Nabi? Tahu apa tidak? Sebab dia tahu apapun yang terkena Nabi SAW, yang terkena baik pakaian, kulit kita terkena pada Rasulullah, tersentuh, tidak akan dibakar dalam neraka jahanam. Jadi dia mikir, kalau aku dapat jubah Nabi, walaupun aku ni munafik, pasti aku tidak akan dibakar dalam neraka jahanam. Itu angan-angan kosong. Kosong. Jubah Nabi pun tak dapat selamatkan orang-orang
munafik. Tahu tempat orang munafik di mana? Di atasnya orang kafir. Boleh bayang? Di bawahnya orang kafir. Orang kafir di atas orang munafik. Boleh bayang? Maksudnya tingkatan yang jauh lebih rendah daripada orang-orang kafir. Dialah bahan bakarnya api neraka Jahannam. Orang-orang munafik. Yang mana lebih panas? Kalau kita panaskan kuali, kuali betul. Iya, bahagian mana yang paling panas? Tepi ke yang paling bawah? Yang paling dekat dengan api, betul. Itu yang bahagian yang paling panas. Nah, itulah tempat untuk orang-orang munafik dalam neraka Jahannam. Dasar neraka Jahannam. Maka hati-hati jangan sampai menjadi orang munafik. Maka sering saya sampaikan, ada dengar khutbah kemarin apa tidak? Dua Jumat yang datang. Ada. Maka perbaiki solat Anda, jangan sampai solat orang munafik. Fahim dong? Weh, ada pertanyaan? Silakan. Lagi. Bismillah. Para sahabat, ya. Di dalam buku itu apakah sahabat tidak masuk sepakat dengan orang yang munafik? Nah, Nabi suruh. Kenapa tidak disuruh bukan sahabat? Yang lain mungkin tak ada ulama. Mana ada ulama zaman Nabi? Pak, Bapak kena paham. Kalau orang yang hidup di zaman Nabi, yang berjumpa dengan Nabi, itu sahabat. Berjumpa dan mengimani Nabi. Siapapun dia, walaupun dia kecil, dia jumpa Nabi, dia jadi sahabat. Yang ulama-ulama ini adalah iya betul, walaupun dia berilmu ataupun tidak, dia beriman kepada Nabi dan dia berjumpa Nabi walaupun sekali, dia disebut sahabat. Yang tak berjumpa dengan Nabi tapi dia jumpa dengan sahabat Nabi, itu disebut tabi'in. Seperti penghulunya para tabi'in, Uwais Al-Qarni. Uwais hidup di zaman Nabi, yang taat pada orang tuanya nih. Yang jaga orang tuanya kan waktu sakit. Uwais Al-Qarni, dia hidup di zaman Nabi, ingin jumpa Nabi, tapi kerana dia ni nak menjaga orang tuanya yang sakit, maka dia lepaskan kesempatan untuk berjumpa dengan Rasulullah. Dia lebih dahulukan orang tuanya. Nah, Nabi kata apa? Abu Bakar, Umar, kalau kalian jumpa seorang yang nama Uwais ni, dari Yaman, dia ni orang yang taat pada orang tuanya. Kalau kau jumpa dia, kau minta dia doakan engkau supaya diampuni dosamu. Uwais Al-Qarni. Jadi dia zaman tabi'in. Jadi orang yang tabi'in, disebut tabi'in siapa? Yang tak jumpa Nabi tapi jumpa sahabat walaupun sekali, disebut tabi'in. Terus tabi'ut tabi'in, yang jumpa dengan tabi'in. Nah. Yes, tak jumpa dengan sahabat, dia jumpa dengan muridnya sahabat. Gitu Pak. Jelas Pak ya? Jadi saya sebutkan sahabat tadi, sahabat Nabi SAW, itu umum, semuanya masuk. Walaupun jahat, jangan. Ya. Kalau Abu Jahal bukan sahabat Nabi. So apa? Dia jumpa Nabi, dia memusuhi Nabi. Orang yang bermusuh dengan Nabi, dia ataupun tidak menerima ajaran Rasulullah, tidak disebut sahabat. Sekarang misalnya kejadian seperti ini. Mana? Kan namanya membayangkan naik. Munafik. Munafik itu kan istilahnya dari perahu air. Kalau satu orang yang Kifayah. orang yang membayangkan Gugur kewajiban yang lain. sekarang kalau orang yang tidak mau, dia tahu itu nama. Misal saya tahu, saya tidak membayangkan. Bapak tidak boleh memvonis seseorang itu munafik. Tidak boleh. Kalau kita tahu syarat, Tak boleh juga. Yang boleh memvonisnya hanya ulama. Hanya ulama yang berada di suatu tempat tadi itu, wilayah. Ulama, contoh kalau sini Indonesia, MUI contohnya. MUI fatwakan, keluarkan fatwa. Si fulan munafik. Baru satu Indonesia mengatakan dia munafik. Dan MUI tak akan buat begitu. Faham Tom? Mana-mana tak akan berani menyebut munafik. Walaupun yang ada apa? Ciri munafik. Faham Tom?
Yes, jangan menjudge. Nah, yang kita sebut adalah sifat nifak, kemunafikan dalam diri. Ciri-ciri munafik. Tapi kalau lihat orang ni tak solat, orang ni mungkin dia langsung tak boleh sebut, kau ni munafik lah. Kau ni mempunyai ciri-ciri munafik. Yes, tidak jujur, bercakapnya dusta, berjanji bohong, tidak tepati. Itu ciri-cirinya. Jelas Zaman Nabi pun tak sebut dia munafik. Tak ada sebut Nabi langsung sebut, si fulan munafik lah. Nah, Jadi hanya orang yang ahli. ahlinya yang diberi kewenangan untuk bersebutkan begitu. Jadi kita sebagai orang awam, nampak orang ni tak solat, tetap kita mengerjakan fardu kifayah. Tetap kita solatkan dia, doakan dia. Gitu Pak. Sip? Oke. Ada yang lain? Belah sini saja nih, belah sini ada? Pak RT tak ada? Bapak ada? Ibu-ibu? Ada Bu? Tak ada? Belakang? Udah ya? Dah waktunya? Belum. Okey dah, tak apalah, tutup je. Baik, itu sahaja. Kita akan sambung lagi pada pertemuan berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih qura subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.